Los estudiantes del tercer año académico de odontología de la Universidad Santa María presentan un ambiente estresante debido al desequilibrio emocional provocado por las exigencias del proceso enseñanza-aprendizaje, situación que de no ser atendida de manera adecuada puede desencadenar en la aparición del bruxismo. ¿Qué hicimos? Se realizó un estudio descriptivo y transversal en estudiantes de tercer año académico de odontología en la Universidad Santa María, en el periodo comprendido entre abril y junio de 2023. El universo de estudio lo constituyeron 10 estudiantes del año mencionado. La muestra, integrada por 10 estudiantes, se seleccionó de forma aleatoria. Se utilizó un cuestionario y la observación directa como métodos fundamentales. Primera etapa: organización. Para la ejecución de esta investigación se realizó una exhaustiva revisión bibliográfica en torno al tema, lo cual permitió obtener la información necesaria. Segunda etapa: teoría. En el marco teórico se estructuró un sistema conceptual integrado por hechos e hipótesis que fueron compatibles entre sí en relación con la investigación. Tercera etapa: recolección de datos. Se obtuvieron a través del cuestionario y la observación. Las preguntas que se realizaron en el cuestionario nos permitieron evaluar los síntomas referidos por los mismos. Cuarta etapa: procesamiento y análisis. El análisis se realizó mediante un tratamiento estadístico descriptivo en base a frecuencias de respuestas que facilitó la tabulación y ordenamiento de los datos. Objetivo general: conocer la prevalencia del bruxismo y su relación con estrés y ansiedad en alumnos de tercer año académico de odontología en la Universidad Santa María, Caracas, Venezuela. Objetivos específicos. Número 1. Identificar el bruxismo con las actividades diarias a las cuales están sometidos los estudiantes de tercer año académico de odontología en la Universidad Santa María, Caracas, Venezuela. Número 2. Determinar la relación de los niveles de estrés y ansiedad con la prevalencia de bruxismo de los estudiantes de tercer año académico de odontología en la Universidad Santa María, Caracas, Venezuela. Número 3. Describir los factores que influyen los niveles de estrés y ansiedad con la prevalencia de bruxismo de los estudiantes de tercer año académico de odontología en la Universidad Santa María, Caracas, Venezuela. ¿Cuáles fueron los resultados que obtuvimos? Al hacer esta investigación encontramos un valor demostrativo, lo cual establece la existencia de una relación significativa y directa entre el estrés y el bruxismo en los estudiantes específicamente de tercer año. Asimismo, en el estudio manifestamos que el bruxismo tiene una etiología multifactorial. Esto significa que los factores tanto psicológicos, cognitivos, fisiológicos y conductuales se considera que producen los casos de bruxismo con estrés y ansiedad con mayor relevancia, puesto que toda situación con demandas excesivas sobre la musculatura masticatoria, como la tensión emocional, generan bruxismo. En conclusión, la evidencia científica actual día a día nos presenta diferentes y nuevos enfoques para el diagnóstico, tratamiento y manejo del bruxismo. Es por esto que el manejo y tratamiento a nivel multidisciplinario juega un rol fundamental para el control no tan solo del bruxismo sino de los cuadros de estrés y ansiedad. Es fundamental generar nuevas políticas y vigilancia de los estudiantes tanto de áreas preclínicas como clínicas con el fin de controlar los diversos factores externos e internos que pueden llegar a desencadenar estos cuadros. En tal sentido, es de suma importancia generar políticas que tiendan a mejorar los índices de bruxismo, estrés y ansiedad manifestados en la presente investigación con el fin de lograr un bienestar en los alumnos de tercer año académico de la Facultad de Odontología de la Universidad Santa María. En consecuencia, la evidencia científica y la presente investigación se reafirman ciertos criterios fundamentales en torno a la literatura, como la prevalencia de los alumnos que padecen bruxismo. Cabe destacar la importancia de considerar esto como señales de alerta y para generar medidas preventivas y terapéuticas para disminuir el bruxismo y trastornos psicológicos asociados. En primer lugar, se recomienda realizar más trabajos de investigación y enfocarse en cuáles son los factores que producen estos estados de estrés y ansiedad para poder dar solución o disminuirlos. 2. Incentivar a los estudiantes que accedan a los servicios médicos para un bienestar estudiantil con asesorías y tutorías, incorporando talleres en donde puedan tener terapias de relajación. 3. En muchos casos los estudiantes no saben que han desarrollado este hábito o le restan importancia hasta que presentan un daño considerable. Es por ello que se deben realizar charlas preventivas como medida de seguridad ante la presencia de este hábito nocivo. 4. Generar estrategias pedagógicas dirigidas a estudiantes que presentan incidencia de bruxismo mediado por estrés académico. Y por último, tenemos que informar a la población estudiantil sobre la existencia del bruxismo y lo favorable que puede ser un diagnóstico anticipado. Del mismo modo que en la actualidad se ha comprobado que el estrés es una enfermedad con respuestas fisiológicas que pueden no ser favorables para el organismo.